Pamiarsa, ring kawéntenan organisasi masyarakat utawi ormas sané rauh saking dura Bali katulak olih samian baga. Kawéntenan ormas inucap kakantenang ngulgul kasukertian kramané sané kajejehang sida ngaonang katreptiang Pulo Déwata. Katahnyané ring kawéntenan ormas sané kawentuk ring dura Bali inucap raris ngranjing Bali, mangdané kaselehin becik Badan Kesatuan Bangsa dan Politik utawi Kesbangpol. Pét pradé wénten pamurugan wiadin parilaksana ten anutin hukum sané mamargi, majanten Kesbangpol sida tedun kasaringin Kejaksaan miwah TNI Polri. Manut pangurati adat Bali sapisanan pinaka advokat, I Nyoman Sumerta Aritanaya, Bali sampun madué sistem pangamanan tradisional sané kabaos pecalang. Pecalang katureksain sampun mabukti sida ngemit katreptian Bali salami puniki. Among-amongan pecalang ageng pisan, punika mawinan paiketan dané ngaptiang majeng pamréntah mangdané sida ngicénin insentif. Tapi saya yakin bahwa pecalang Bali itu juga manusia gitu, juga masyarakat yang perlu untuk hidup gitu ya, yang hidup, yang punya keluarga lain sebagainya. Mereka jangan hanya diberikan tugas, jangan hanya diberikan, apa namanya, kewajiban-kewajiban yang begitu besar. Namun penghidupannya itu tidak diperhatikan. Ya, saya minta kepada pemerintah Provinsi Bali, mungkin nanti pemerintah kabupaten, itu untuk memperhatikan juga keberadaan, apa namanya, pecalang Bali. Sehingga apa? Sehingga kita akan ikut bersinergi, ikut bersinergi untuk menjaga Bali. Kawewehin ring sajeroning pikayunan nyaga tur nindihin Bali, sida kaanggén dasar majeng samian baga kramané antuk saling masikian ring galah pungkuran. Ngemit Bali nénten wantah ngraksa kasucian pura, nanging taler ngemit prakanti pantaraning krama ring Bali. Andika, Bali TV.